West Karbi Anglong Socheng constituency keparlo Umru arong adung along kedo Rongpi Rongchecho alongri Koka Sarpo Arnam Athan along kedamtang Chiti niphai 14 arni longri 12 Sar Habe Amei abitung atum kahumri dam. Bangso kahumri dam ahut adap porphai 11 pen Umru Longsing Senar Bortemen ahem pen longri 12 Sar Habe Amei abitung atum kadokave jengtoi jengni pen bar ponsi Koka Sarpo Arnam along an pale damsi Baburam Timung Rongpi Rongchecho Habe pen chepatirpi ponsi Rongpi Rongchecho alongri apharman pen kove banta chipi pon aphrang. Laso aphi longri 12 Sar Habe Amei meiphu Mensing Teron pen tame longri 12 Sar Habe Amei apharman pen kove banta pidun thusi hadak kedam atum an pen Koka Sarpo Arnam aphan cho-ardom ponsi hirjume chohang ponlo. Lapuson ahut Arnam Athan adim an council pen allotment nangpi-et nangji pu longri 12 Sar Habe Amei meiphu Mensing Teron pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen Revenue EM aphan tame choningri ponthu. Nelitum pini ladak kevang abangke longri 12 pen isi tour program system aron ta peraplo. Lapen abangke isi abangke dak ne longri along an nangkele along abang anke mane longri sarpo Koka Sarpo Arnam mane Rongpi Rongchecho Athan. Laso ahem arit along hako ko ahut ke piri ta rong long pusi pu. Laso adim humri humpat pe aji dingpiklo, lasi pining abangke longri 12 lapen nelitum Rongpi Rongchecho Habe atum an pen serkot do an pensi longri 12 aserkot do an pen pini banta bohot nangkekok si kevang pini abangke. Lapen banta bohot kekok sita banta bohot ta ingreire. Pen ke horbong arnam kipu sita longri 12 pen kipu ahorbong arnam kipu ta mesen. Lapen itum dak Rongpi Rongchecho alongri neli Habe abang kahoron dun ahorbong abang ta hang at angthi angkroi ave lapen kahoron pen abong hang kasiksak ave niu. O nelitum abangke ha hako pusar bisar angkun pen ta dan pu kipi pido mate banta pu laso. Jaimek along Mensing Teron, longri 12 Sar Habe Amei meiphu Sanjoy Kramsa, Habepi Chongkhili Habe, Sing Tisso Rongasar, Nokbari, Bisnu Terang, Pachethang Chunbang, Rangsina Rongphar, Hemai Akong, Janata Timung, Nokbare longri asar lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Thanthe aphrang pen nelitum longri 12 Sar Habe Amei ahin pen Karbi arat atum aphan kardom pajir-iklo, kardom. Athe nelitum Karbi akhei atum ke chorkli nangkok, chuphiyo nangkok. Lasi la Karbi Anglong arnam kedo anglong adim an abangke. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.